bula vinaka tale na weka i keimami, keimami turaga, marama bale e Viti, ka vaka kina ena veivuvale vakaturaga ena loma ni 14 na yasana e liutaki tu kina na noda vanua lomani o Viti. Oqo tale mai na nomuni soqosoqo na Democracy Freedom Movement e Amerika. O ni na vakataroga tiko mada se cava mada na inaki ni katokatoni e vakayacori tiko oqo. Ka sa mai yacova oqo na ikaciwa ni video releases keitou solia ka biuta ena Justice Injustice, ena sasaga sagai tu kina me vakamatatataki sara, me kau cake mai se cava mada na waka kei na ivadi e yaco tiko kina na vuaviri ena noda vanua, ka ra sa mai vakaloloma, ra vakamatei sara eso, vuqa era vakasekei, era vakadaberi na yabaki 55, ra kau tani vei ira na nodra cakacaka, vuqa era mate sara ena vuku ni lewa ni veivakasausataki oqo era sa mai cakava na mataivalu. Bibi vei keda meda kila ni sa laki yaco sara ni lai tarai na qele, sa lai yaco na reform. E vuqa na reform e yaco tiko oqo ena vakarusai keda sara vakadua. Na nodra tau ile tiko na matanitu ka sa mai volai na charter, na veika kece oqo sa vakadinadinataka tiko mai gauna ni sa vakarautaki oti tu ni bera ni yaco na vuaviri ena ika19 ni siga ni vula o Me ena yabaki 2000. Sa vinaka. Ena veivakaqaqai e vakayacori ena Board of Inquiry mai na mataivalu, matai ni ka eratou vakadikeva ena nodratou vakatarogi ira tiko na vakaitavi na vuaviri, se a vu mada vakacava na vakanananu ni kena vuaviritaki na matanitu. E matata vei keda ni vo tu e vica na macawa me vakayacori na vuaviri, e sa qai volai vakamatata ni sa yaco na veitaratara vei Ligairi mai vei Commodore Voreqe Bainimarama. Cava na inaki ni nona kacivi na turaga wekaqu tauvu oqo? E kacivi o Ligairi me lesu tale mada mai ki na mataivalu ni gadreva na mataivalu me vakayagataka na kila ka ka tu vua. Sega vakadua ni tukuni vakamatata vua ni vinakati me mai vakayacora na vuaviri. Ena nona lesu mai na turaga oqo, sa lako sara tu ga vua na isau ni sergeant, ni major, me vaka ga ena gauna a cakacaka tu kina. Turaga kei na marama, na veika eratou qai raica na Board of Inquiry oqo, ko liutaka o Lieutenant Colonel Evans, oya ni turaga oqo e qai mai kila ni mai vuaviritaka na matanitu ni Mahendra Chaudhry ena mataka caca na ika19 ni siga ni vula o Me. Rauta toka ni oti tiko na 10, sa qai mai kerei koya kea o George Speight ka vakadeitaka vua na veitokoni mataivalu. E ke sa qai mai taura kina na turaga oqo na liutaki o ira na gone ni CRW ena nodra sa beta yani na vale ni bose lawa me ra laki taura vakaukauwa na vale ni bose lawa mai vei iratou na matanitu digitaki. Vei iratou na cauravou ka me ratou na vagataki ena cakacaka oqo, e tukuna tale ga na ripote oqo mai na keba ni mataivalu ni ratou qai kila ni ratou sa lako tiko ni lai vuaviritaka na matanitu ni rauta tiko ni qai voleka tiko na 10 ena mataka ni siga oya. E yaco kina e vica na duidui le, e vica eratou a sobu, e vica eratou sa gole ena veivakaukauwataki. E tukuni tiko na ripote oqo na veivakaukauwataki me laki vakayacori na loma i komada ena vuaviritaki ni matanitu nei Mahendra Chaudhry. Ka bibi keitou gadreva tiko na isoqosoqo me keitou vakamatatataka tiko vei keda nikua baleta na vuku ni ripote oqo ni vakadeitaka tiko vei keda ni nakinaki ni 2000 e sa inakinaki tiko mai nei Bainimarama. Na veika taucoko e yaco ni oti na vuaviri ni 2000, nodratou vesu na lewe ni bose lawa digitaki e lewa nei Bainimarama. Turaga kei na marama, na kena mai yaco na veivakamatei e muria tiko ga mai na lewa kei na kerekere nona sagai me kau lesu mai o o Major Ligairi, noqu tauvu qo mai Vanua Levu, me mai dabe tale, cakacaka vakaturaga ni valu ena keba. E muria kece tiko ga mai na lewa ya me laki yacova sara na kena soli na iyaragi me kau ki na vale ni bose lawa. E se muria tiko ga mai na lewa qo. Vakakina na kena soli na lori me ra vakayagataki ena vuaviri oqo, e muria tiko ga mai na lewa oqo. Ni o rau na turaga e rau mai liutaka na vuaviri oqo vakaivalu, Major Ligairi, mai na lewe ni vanua o George Speight, e rau kau mai ena ivadivuni ni mataivalu ni noda vanua. Ia, ena gauna sa mai ceburaki tiko kina na itukutuku oqo, turaga kei na marama, eda kila ni a sa tiko mai Norway na komada, Commodore Voreqe Bainimarama. Taura vakatawa tiko na itutu ya o Tuatoko. Tuatoko e qai rogo vaki na kena itukutuku ka mai tabaki tiko ena social media ni dua na lewa a soli tale ga me lauvana o Tuatoko. Ia ni da kila na itutu vakamataivalu, kevaka e dua na lewa e vakatulewa me lauvana se tarai na bula e dua na turaga ni valu levu vata kei Tuatoko, ena lako mai vua na dua na itutu, e dua e tiko vua e dua na itutu e tiko ga e cake vei Tuatoko. Ena itutu taudua ko tiko e cake ko rawa ni lako mai kina na lewa me kau tani na bula nei Tuatoko. Oya o Commodore Voreqe Bainimarama. Tukutuku oqo e vakadinadinataka o Saula Tuikoro, e tabaka ena social media, kaya o koya ni a qai tu cake, mokoti Tuatoko ka vakavuna na nona sega ni lauvana mai vei ira na cauravou era talai mai me ra mai vanai koya. Kena ibalebale ya, sa tiko tale ga na dodonu vei keda meda na tarogi Saula Tuikoro me vakadinadinataka na vosa e cavuta. Baleta ni dua oqo na veibeitaki levu ena nona sagai me kau tani na bula ni dua na turaga ni valu levu ni noda vanua o Tuatoko. E ikarua ni ivakadinadina ni sa curumi ira tu na noda gone na yalo ni vunitaka na dina, ka me basika tiko mai na nodra qaciqacia ni rawa ni ra vakamatea na tamata. E dua tale ga na sotia, o Paula Turaga. Ena siga edaidai e cavuta tiko kina o koya eso na vosa bibi. Kaya o koya vei au ena neirau veitalanoa nikua, sa kila niu na sotavi iko, au na vukica na nomu neketai i dakumu. Kena ibalebale, e kaya tiko mai o koya na vosa were ubiubi ya o Paula Turaga, ni na vakamatei au. Ia au vinakata meu kaya vei iko, Paula Turaga, ena katokatoni oqo, o na raica tiko mai na lako ni mataqu. Au sega vakadua ni rerevaka na veivakarerei o ni cakava tiko. Au na talaucaka tiko na ka taucoko e dodonu me tukuni. Au kila vakavinaka tiko ni o ni gadreva tiko mo ni vakamatei au. Ia na vosa oqo, au na cavuta, ka na cavuta na DFFM, vaka kina vei iratou na wekaqu keitou tutaka tu na dina oqo. Keitou na kaya taucoko me vaka na kena itukutukuni, me vaka sara ga o vinakata tiko mai oqori mo vakayacora na veivakamatei, me vaka sa soli tiko oqori vei iko na kena lewa me baleta na bula oqo. Vei keda na veiwekani, e keitou na tabaka i ke e vica na vosa kei na vosavosa ca a cakava tu mai e dua na noda gone oqo, na luveda o Paula Turaga, ena social media nikua. Oqo sa iyaloyalo ni yalo sa susugi tiko ena noda mataivalu, ko e dodonu me maroroi keda. Eda rogorogo vinaka ena veiyasai vuravura ena itukutuku ni qaqa eda lai vakaitavitaki keda kina ena tokalau e loma, kei na buturara ni veitaqomaki. Ia, ena noda loma ni vale ka dina e Viti, sa mataivalu ni vakadavedra ni kaiviti, mataivalu ni vagaluya na kaiviti, mataivalu ni vagaloya na lotu ni kaiviti, mataivalu tale ga e kilai ni sa butakoca tiko na ilavo ni matanitu Viti. Bibi na veibeitaki qo. Ia rawarawa sara. A ratou a sureti Bainimarama na lewe ni Board of Inquiry qo me ratou interview-taki koya tale ga ena veika e cauraki tiko me baleta. Kila na cava? E qai bese ni vakadonuya me mai interview-taki, bese ni rogo na veika e vakayacora o koya, baleta ni na tarogi, ena qai tukuna mai na ka dina ena vanua e tu kina o Bainimarama. Nikua e galu tiko na Board of Inquiry qo ena cava sara mada na itavi nei Bainimarama ena vuaviri ni 2000. Ia, vei keda na veiwekani edaidai, bibi tiko vei kemuni na sarava tiko mai na katokatoni oqo. Keitou nuitaka ni o ni sa na tekivu lesuva tale tiko vakamalua na dina ni 2000. Baleta kevaka ena sega ni vakadodonutaki mai na dina ni 2000, ena sega ni cegu na vuaviri ni noda vanua lomani o Viti. Ena sega ni tucake rawa tale me rogo na domodra na noda turaga. Baleta ni o kemuni o ni sa vagalui tu. Keitou lai veicola ga na vosavosa tiko. Eda vakavinavinaka kina na yakavi ni siga vinaka nikua, au nuitaka ni o ni na taleitaka na katokatoni oqo. Ena taba tiko yani ena dua na email address ka keitou gadreva sara vakalevu. Vinaka vakalevu vei kemuni na sa veitaratara tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni vakasama. Ena katokatoni ka tarava sa na tekivu da sereka sara tiko kina e vica na ka o ni vakatututaka tiko mai, ka ivakadinadina tiko ni veika keitou cauraka tiko yani. Ia vei kemuni na sotia, o ni na sarava tiko mai na itaba oqo, ke mo ni kila na ka o ni vakayacora tiko oqo, o ni sa valuta sara tu ga na domodra na tukamuni, na tukada, era vosa mai, era colata mai na itavi ni noda vanua. O ni sa mai bokoca tiko vakamalua. Ni sa bokoca na veitataunaki ni lotu. O ni sa bokoca na colati ni cakacaka ni noda vanua vei keda na kawa iTaukei. O ni sa mai bokoca na noda vakaturagataki. O ni sa mai tovolea mo ni bokoca tiko oqo na taukei ni qele. Nikua, mai Bua, era bese tu na taukei ni qele ena ka e caka tu na nodra lewe ni dela ni vanua. Ia, o ni na raica ni sa lako yani na luveda ena lewa ni mataivalu me ra sa yadrava ka lewa na veika e vakayacori ena dela ni qele mai Bua. Qo e so na iyaloyalo wale ga eda sa raica tiko nikua, ia kevaka eda na sega ni yavala, au vakavinavinaka kina vakalevu vei na veika e cauraki tu mai baleti Father Kevin Ba. Sa basika tiko na social media na vakabesebese. Dina ga ni sega ni soli na permit. Era sa vakabesebese tu i Suva, ka ra taebe i Suva le 200. Qo na veika meda na vakayacora meda taura lesu tale mai kina na ka ra tataunaka toka mai vei keda na tukada. Na ka a tataunaka tu mai vei keda ka da susugi mai kina ena noda lotu. Na veika a tataunaki tu mai vei keda. Baleta o keda oqo sa nodra inuinui na kawa kei Viti era se bera tiko mai.